kualitas udara buruk di wilayah Jabodetabek semakin memprihatinkan. Bahkan Presiden Joko Widodo disebut mengalami batuk selama 4 minggu akibat polusi udara di Jabodetabek. Polusi udara di wilayah Jabodetabek sebulan terakhir semakin mengkhawatirkan. Pekatnya polusi membuat langit biru Jakarta tak lagi terlihat. Bahkan orang nomor 1 di negeri ini mengalami batuk hingga 4 minggu akibat polusi udara. Bahkan orang nomor 1 di negeri ini mengalami batuk hingga 4 minggu akibat buruknya kualitas udara di wilayah Jabodetabek. Hal ini disampaikan Menteri Sandiaga Uno usai mengikuti rapat terbatas terkait polusi udara di Istana Negara pada Senin 14 Agustus 2023. Presiden minta dalam waktu 1 minggu, ini ada langkah konkret karena Presiden sendiri sudah batuk, katanya sudah hampir 4 minggu. Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk. Presiden Jokowi turun tangan langsung mengatasi polusi udara di wilayah Jabodetabek. Jokowi perintahkan agar menekan polusi udara dalam seminggu ke depan. Dalam ratas, Jokowi perintahkan agar dilakukan penanganan jangka pendek, menengah hingga jangka panjang. Jokowi juga meminta agar memperkuat mitigasi dan adaptasi perubahan iklim. Seluruh jajaran pemerintahan terkait juga diminta untuk mengawasi sektor industri dan pembangkit listrik terutama di sekitar Jabodetabek. Tim Liputan.